Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faris bin Nizam dengan nombor matriks DT12010 dari kelas Terapeutik 3B akan membaca potongan ayat daripada 4 surah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Ayat yang telah dibacakan sebentar tadi adalah daripada surah Al-Baqarah ayat 43. Ayat ini diturunkannya di Madinah. Terjemahan ayat tersebut adalah seperti: dan laksanakanlah solat, tunaikan zakat dan rukuklah beserta orang yang rukuk. Asbabun nuzul ayat ini diturunkan kepada ahli kitab supaya solat bersama Rasulullah SAW. Allah memerintahkan ahli kitab untuk mengeluarkan zakat dan diserahkan kepada Rasulullah SAW. Allah Subhanahu Wa Taala juga menyuruh mereka untuk rukuk bersama orang-orang yang rukuk dari umat Nabi Muhammad SAW. Mubarak bin Fudalah meriwayatkan dari Al-Hasan Al-Basri, Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh mereka untuk rukuk bersama orang-orang yang rukuk dari umat Muhammad SAW, dan ikutlah bersama mereka dan bagian dari mereka. Jadilah bersama orang-orang mukmin yang berbuat terbaik. Di antara amal kebaikan yang paling khusus dan sempurna itu adalah solat. Banyak ulama yang menjadikan ayat ini sebagai dalil yang menunjukkan kewajipan solat berjemaah. Pengajaran ayat yang saya peroleh daripada ayat ini adalah kita sebagai umat Islam hendaklah menunaikan solat 5 waktu secara berjemaah untuk memperolehi ganjaran pahala yang lebih banyak. Selain itu, kita juga perlu mengeluarkan zakat bagi menyucikan harta kita dan melahirkan sifat syukur dalam diri atas nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولون. Ayat yang dibacakan sebentar tadi adalah surah An-Nisa ayat ketiga. Ayat ini diturunkannya di Madinah. Terjemahan ayat tersebut adalah: dan jika kamu khawatir tidak akan mampu berlaku adil terhadap hak-hak perempuan yatim bila mana kamu menikahinya, maka nikahilah perempuan lain yang kamu senangi, 2, 3 atau 4. Tetapi jika kamu khawatir tidak akan mampu berlaku adil, maka nikahilah seorang sahaja atau hamba sahaya perempuan yang kamu miliki. Yang demikian itu lebih dekat agar kamu tidak berbuat zalim. Asbabun nuzul ayat ini turun untuk menegur orang-orang Islam yang masih terbawa kebiasaan jahiliahnya. Sayyidinah Aisyah radhiyallahu anha menjelaskan ayat di atas dengan bercerita bahawa ada seorang perempuan yatim yang diasuh seorang laki-laki bukan orang tuanya, namun sebagai wali dari perempuan yatim tersebut, laki-laki tadi justru tertarik dengan kecantikan dan harta yang dimiliki si yatim. Sayangnya, dia menikahinya dengan nilai mahar yang rendah. Setelah laki-laki tadi benar-benar menikahi si yatim, dia tidak memperlakukan isterinya itu dengan baik sebab dia tahu tidak akan ada orang yang membela si yatim. Hal ini kerana dia sendiri pengasuhnya, bukan orang lain. Maka turunlah ayat yang melarang umat Islam menikahi anak-anak yatim kecuali bisa berlaku adil dalam memberi mahar dan perlakuan yang seharusnya. Larangan ini disertai dengan anjuran menikahi perempuan yang baik bagi mereka antara 2, 3 dan 4.
Pengajaran ayat daripada ayat tersebut adalah kita hendaklah mempunyai sikap adil dan amanah jikalau hendak mengahwini lebih daripada satu isteri. Selain itu, kita juga diharuskan untuk mengahwini anak yatim dengan niat bukan kerana harta dan kecantikan serta tidak menzalimi mereka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اقتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. Ayat yang dibacakan sebentar tadi adalah surah Al-Mutaffifin ayat 1 hingga 3. Ayat ini diturunkannya di Mekah. Terjemahan ayat tersebut adalah, celakalah bagi orang-orang yang curang dalam menakar dan menimbang, iaitu orang-orang apabila menerima takaran dari orang lain, mereka minta dicukupkan, dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain, mereka menguranginya. Asbabun nuzul ayat ini adalah diriwayatkan oleh An-Nasai dan Ibnu Majah bahawa ketika Rasulullah SAW sedang berada di pasar, Rasulullah melihat para pedagang di pasar sering melakukan penipuan dan kecurangan. Hal itu dibuktikan oleh Rasulullah ketika melihat barang dagangan di bahagian atas terlihat bagus, namun ketika tangan Rasulullah masuk ke tengah sampai ke di bawah, ternyata barangan dagangan itu busuk. Melihat hal tersebut, Rasulullah SAW bersabda, ada 5 perkara yang membawa kecelakaan. Pertama, seorang atau sesuatu kaum yang sering melanggar perjanjian atau kesepakatan, maka akan timbul ketidakpercayaan di antara mereka. Akibatnya, musuh dapat masuk memecah belah dan kemudian menguasai mereka. Kedua, apabila manusia berpaling dari hukum Allah, maka akan ditimpa musibah. Ketiga, apabila manusia terang-terangan membuat maksiat dan dosa, maka akan banyak nyawa melayang. Manusia mudah membunuh sesamanya. Keempat, apabila manusia melakukan kecurangan dalam timbangan dan takaran, maka akan terjadi musibah dan yang berpanjangan dan tumbuh-tumbuhannya akan sulit tumbuh. Kelima, apabila manusia menahan zakat, maka hujan akan ditahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat-ayat ini sebagai ancaman kepada orang-orang yang curang dalam menimbang dan menakar. Setelah ayat-ayat tersebut turun, orang-orang menjadi orang yang lebih jujur dalam menimbang dan menakar. Ayat 1 hingga 3 awal surah ini menyebut salah satu kedurhakaan yang paling banyak terjadi dalam hubungan antara manusia, yakni berkhianat menyangkut ukuran dan timbangan. Ayat-ayat ini juga memberi ancaman kepada mereka yang membuat curang. Pengajaran ayat ini adalah kita hendaklah jujur dalam setiap urusan niaga yang dilaksanakan supaya rezeki yang diperoleh dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selain itu, kita wajib taat kepada perintah Allah dan jauhi larangannya supaya tidak ditimpa musibah yang memudaratkan kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Ayat terakhir yang dibacakan sebentar tadi merupakan surah Al-Isra ayat 32. Ayat ini diturunkan di Mekah. Terjemahan ayat tersebut adalah, dan janganlah kamu mendekati zina. Zina itu sungguh suatu perbuatan keji dan suatu jalan yang buruk. Asbabun nuzul ayat ini daripada berbagai sumber yang ditemukan, khususnya pada tafsir Ibnu Katsir, bahawa asbabun nuzul turun surat Al-Isra ayat 32 ini adalah pada waktu itu seorang pemuda yang datang kepada Rasulullah dan meminta izin untuk berzina.
sontak dengan tegas Rasulullah pun melarangnya, maka turunlah ayat ini. Pengajaran ayat yang saya peroleh daripada ayat ini, sebagai umat Islam yang beriman, kita haruslah menjaga cara pergaulan kita di antara lelaki dan wanita bagi mengelakkan berlakunya perkara zina. Hal ini adalah untuk memelihara kehormatan masing-masing supaya tidak dipandang hina oleh keluarga dan masyarakat. Sekian saja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.